keep like glancing at me. Why you smiling? Sorry, Karim. You remind me of someone. Yung baunan ko, okay na. Hindi Nang dual daw. mamumukit na naman si Renji. Ha? Joke lang. Uy, nanonood kayo ha? Uy, i-ano nyo, patayin nyo. Hindi, okay. Wag na, nanonood kayo, patayin ko na. Mamaya, maano nyo yung ano eh. Daming May ano footstep, nun ah. may footstep sa Wala po kabila. ano yung ano eh. May footstep, Step eh. may footstep sa kabila pala. No, puta na kay Brian lang yung footstep. Wall in B. Sky C. Killjoy eh. Killjoy? Oo. Tara. Pwede tayo mag-rotate. Pwede okay mag-ano. Huwag muna kayo mag-push. ISO B. Nag-start rotate. Ay, ISO. Stage din B. Go C. All the way C. Laro na. Laro niya na. Tatlo, apat, ay, Go na. Planting. Wingman's gonna plant spike. Blinding. Dizzy's up. Sa amin, tatlo na lang. Dito, dismo ko dito. Balik ako man. Care flank. Thanks, little man. Connect their ceiling. 10 seconds mo. Ayun, RJ. Get close na. Uy! One Okay, enemy okay, remaining. Nice. Isa pa. Isa pa. 24. Naka-share pa. Nice. Share. Share it! 3K? Ang ba naman? Sweet, that went well. All right, same thing this time. Fuck. Oh, kapatid to. Ni Need bro. a drop. Gago, nawawala yung mouse ko, guys. Nakakala ba yung most gago? Baka inalap ni Tom and Jerry. Corny mo, Renji. Score niya putang ano eh. Reload. There. Ito ah. Careful. Dito. Reloading. There. Dito. Huwag niyo ibubuksan. Hintayin nyo muna mawala. Ah, Mabilis na mawala. mawala eh. Andyan yan. mawala. Close. Smoke ulit. Blinding ako. Reloading. Both went. Gago, meron pala doon. One enemy remaining. Stairs yata. Yata. Parang may bumaresist. Wala. Hindi ako yung bumabalo sa stairs. Si player. Things might be fine. No, I'm watching flank. Relax lang na. Diba? Flank Shot na. at A. Tangina nyo, pag hindi nyo napatayan. Tangina nyo. Pick pa ako dun. Wow, so embarrassing. Hindi ka pa nga ako eh. Sabi, eh. Just gotta play around the slow field and we're fine. Parak na mga to. Dahil ano? Ay putang ina, Immortal. Episode 4 pa. Seryoso? Immortal din yung isa. Dalawang Episode Immortal. 7. Pero yung Wala stage yan. mo na. Diamond. Tara, pick muna tayo. Hanap tayo baril. Hindi kayo bibili ng baril. Nag-smoke yung close sa A. Sexy. Sexy! Nabuhay! Smoking stairs ulit. Gago. Ang gago. Lalim na ni ano. Left! 3 seconds smoke. Okay. Merong isang... Go! Balik! May isang Balik! link, Balik. may isang link. Uy, dalawa dito. Dalawa A. Killjoy B, 2A. B. Focus kayo dyan ah. Smoke. Wala pang smoke. Blocking sight. One was linked. Spike, Wings. Upper. Enemy B. Upper. Grabe oh. Grabe, bigay ng bombs ah.
Dito, dito. Smoking upper. Upper. Oh, in. Napatay mo na ba? Patay na, patay na, patay Nice. na. Two more sides. Two side, two side. Lighting. Nakawal. Ala. Shit. Last player standing. One enemy remaining. Upper, upper. Oh, under upper. Uy. Ang slow. Try. Anti. NT. Night. Almost. Good save. Push by nila yun? Ay, pull by na nila yun? That's true. Good advice. Ay, putang ina mo. Tamang sound trip lang isa dyan. Ay, Oh. nasakit talaga ng... Binabayo. Nakakabalag, may binabayo. Anong pa, may inuman na yan? Ano ba meron dyan? Chat. Oh, ako na. Reloading. Away. My ult's ready. ISO A. Opening daw. Oh, trade mo eh. Smoking heaven. 120. Wag mo na. Dalawa. 120 ISO. 120 killjoy. Dalawa B-side. Low killjoy. Ay, sana sa trip. Upper. Smoke mo para gumag-rest. Your duty is not over. Ito pa, dalawa. Plant the spike. 120 ISO. Close. Dito. Planted. Thanks. 78. 5 Nag-heal. seconds. 5 seconds smoke. Isa pa, upper. One enemy remaining. Don't worry, friend. Ay, It nag-rotate hurts, pa but ako. I'm good. Nice one. Walang finish yung baril ko ang puta. Your hearts are pounding. Tunog lang. Zero points. Spike is here. Okay lang ba kung mag-o-op ako? Hindi lang. Bilang, hope ka lang. Ano yung baonan ko? Can someone Bye get this? po. Hindi, wala akong pera, kulang. No money, no Wala honey. pera. Ay, ba't wala akong baril? Wala ko lang baril. Meron na. The prank. Nasa left side, nasa left lang. Tag ako. Pwedeng B. Here. ISO A, ISO 3. Okay. Go B na. Spike May wall ka yan, down ah. A. Tara, B. Isa pa. Dalawa. Isa pa. Nakuha yung baril. 40. You are in our way. Walang ano yan, walang Yun. effect. GG. Yun. We are too damn good at this. I need this. Thank you. Y'all need a gun? Spot you. Ay, may pambili ng Oppo. Yung isa. Charger. 7K oh. Brian oh. Ay, what you need daw, Brian oh. Ano? Wala na. Ayan, oh. Expert na. Wala na. It's overwhelmed. Wala, expired na. Wala na. Sige. Ay, gago. Op ba? Cover Okay. going out. Feeling tight. Skill. It's you and me. Oh no. Planting. Wait lang, babalik ako A. Shadows. One enemy remaining. Wala man lang. Globe C. Ay, Globe A. Dito yan. Shadows traveling. Flawless. Skill. History has already forgotten you.
Mortal ba yan? Sabihin nyo nga! Have any patterns emerged? Galit na galit si Bray. Bottom frag eh, no? Ang lakas man trash talk. Motor ka doon. Tara, ult ka na, ult ka A. Dito sa 3. Sino ba? Si ano. Cover going out. Bukas. 1, 2, 3. Wala oy. Blinding. Putang ina mo. Sinalo. Shadows traveling. Mid yun, mid to C. One enemy remaining. Pwede natin ult yan. Knife natin. Ay, gago Marshall. Knife natin. Naipin mo, wait lang. Putang ina mo. Tipihan mo sa likod! Blinded. Kasi Wala akong flies. Nice one. Gun here. Guys, Ba't hindi na ako pinalapit mo bottom muna? frag. Ay, sorry. Hindi na ako bottom frag. I will survive them. Sinong bottom frag? Okay lang, takaplat lang ako. Renji. Baka naman po, 8K, almost 9. Amerikaya. I can buy. Yan, nabili na ako eh. Ano naman ang off mo? Siyempre. Tara, mid tayo. Maganda yung gumagamit eh. May mamamatay yan. Yung nga. Ay, putang ina mo, kinuha yung skin. Oh, ito na. Iyak ka na eh. Oh, taka na mo. Saksak mo sa baga mo. Oh, Yun. inang ina ni Renji. Madumi na eh. Dog. JR, dito, iling. Aray ko. Clear B. Oy! Nice. One enemy remaining. Flawless. Good bait ba? Good bait. Good bait. Good bait. Walang pera. Tatlong pumunta sa'yo dun ah. Ay, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Diamond tong sage. Ganun. Ang daya. Ay, di, naglalag siya. Ang 168. 69 eh. 169. Tongon. Porn pa, boy. 69. Bot prog. 169 siya kanina eh. Bot prog to Radiant. Gago. Shadows traveling. Kumo ko block. Stage A. Sorry. Fuck, nagpupush. Tatlo. Ay, tatlo na. Push na. Wag mo i-smoke. Dalawa. Pushing. Uy! Tumatak lang spike doon. One enemy remaining. Namatay si Renji! Ano yun? Ano ba yun? Look for my shadows, they will hide you. Sorry, akin. Wala nang aaga si Renji, guys. Sorry. Inaano nyo akong bottom prog eh. Wait, nerf ba nila yung off? Hindi naman nila ginalaw yung off, di ba? Head. Ang galaw namin. Diyan ka lang. Reloading. Ay, gago. Nagtitwerk. Gago. Ay, putang ina mo, dami. Spike down. Ayan, asabi. Ito sa akin. Tang ino. TTP ako. Natipid ko dapat. Nakabaki. Nakabaki. Sabi RJ, paki ko. Reloading. Paki ko, wala ka baki. This is nice. 74. But not nice enough to die in. Let's win and get out of here. TTP dapat ako liliguran ko eh. Na ano ka? Nahuli, nabaki. Uy, Nag-give up ito. na sila, guys. 5 man? Ay, 4 man kanina. Give up na yan. Cover going out. Uy, ang dami! Enemy spotted.
Blinding. Ang ina mo, Renji, ano to? Ba't ganito yung scope ko? Ano alam ko dyan? Hindi nakacycle. One enemy Ang remaining. ina mo! Ito likod mo, Dito, gago. dito. Saksakin yan, saksakin. May ult ako. Reloading. Anong multo? Eh kasi Yung wall sinugod kami! Sinugod kami! Hanapin nyo lang, saksakin natin. Ako, pitch mango. Knife, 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 knife. Ang ina, nakunahan ako. There. Spike planted. Thanks, Wing. Knife. Blinding, blinding, blinding. Your duty is not over. What a rat jet. What a rat jet. I just Last heard you. round in the half. We lose everything after this. Spend it. Sino nag-FF? Buta na, dalawa na lang. Sino nag-FF? Eh, lima Yes! yun, lima pa. Yes, Sige mo! Okay, ano, FF nyo. Oh, Surrender signal Sige nyo, nga, guys. surrender nga. oh, Oh, nag-guess na ako, tangina nyo. nag-guess na ako. Ako isa doon sa dalawa. Isa na Ako lang, isa isa dun, na lang. Ako isa doon. Dalawa, kailangan. Hoy, wag, Lima. putang ina nyo. Ako wag. nag-guess doon. Nag-guess ako. Sige, Kaya ano? effort, Sige, gago. yes! Yes! Bilis! Wag. Shadows traveling. Still inside. Current baby. Gotcha, fun. Reloading. My turn. Reload. Brian, One enemy remaining. Ang ina nyo. download si Brian. Gago. Switching sides. Download ko si Brian, They don't putang have ina. a single life worth saving. Si Brian din ako malaw, gago na ultian. Ang ina mo ha. Alam ko na gagamitin ko next game. Hindi mo ipipik yan, kupal ka. Ultian si Brian, gago. Make sure mo na auto-lock-in ka na mag-gecko dahil alam mo na gagawin ko sa'yo. Hindi ka naman sinadya. Hindi, putang Sinadya. Sinadya. Tawang-tawa ka pa eh, oh. Hindi nakita. Tawang-tawa ka eh. Nakita ka lang eh. Detain ka eh. Sorry na, Huwag ka na magalit. Ano yun? Hey, Si. Patay. lang. Si. Puta na, apat dito! Kami, bahala ka dyan. Oh, ilan, nakapag-trade naman ako. Tawa. Planting. Thanks. Nakawala yung dalawa. Left. Hangin. Uy! Dalawa dun. Ay, RJ! Isa pa sa left. Somebody's there. Enemy spotted. See. Last player standing. 122. Dalawa! Come to daddy. Sorry, A. Alam ko, A. Sorry. Ayun. Wait until I blind them to Mas strike. benta yung ano, nagtawag ng A. Nagdasin pa ako sa harapan nila eh. Putik eh. Kita Wala ko na, pagka-dash, nag-push ka eh. biglang naglabasan eh. Sakto yung dash paglabas ng kalaban eh. Force ba natin? Lamang tayo daming rounds eh. First na yan. Matagal pa yan. Matagal pa tong laro. Ay, mamamat ko dito. A? Si. Hindi ako magsasalita. Moxie! Si ba? Cover going out. Hindi na ako magsasalita. Sabi ko sa'yo eh. Ano? Patay ka. Nasa side na isa. Nasa site na. Die. Bumaba. Last player Wala, standing. uy. Waterfall isa. Nag-push. Spike planted. Right side. Iikot yung isa. Bawal yung waterfall. Pag yan, clutch RJ, bibilang kita bundle skin.
Hindi. Yun na yun. Yun na Once yun. more into battle. I'm not tired. Are Ay, you? mag-A. Oh, takin na. Mag-A kayo, mag-A kayo. Lang. Wala. Firing Dito na, squad, dito na. tol. Cover going out. Umakit na, pakit na. Spike planted. Ang dami. Kita ka dyan, 78. papi. Last player standing. Ay, ay. Naunahan. Ah, balaga. AFK. AFK. Gas. Busog na iwan. Who? Huwag na ginagawa nun. Ibon na lang. Ibon na lang. Night. Let's reset. Deep breaths and all Hope that. so, hope so. Siguro akala ni Switch AFK ako dun. Hindi kasi ako gumagalaw eh. Baka nga. Sad siya. Punta ka dito, Bray. Yeah. May brain ka? Wala. Yun lang. Punta ka doon. Shadows traveling. Aray. What the fuck? Spike down. C. Gago, 40, 33. Isa lang niya, may heal lang niya dyan. Isa lang. Opponent. Tommy. Baba masyado, You will baba masyado. not kill my ally. It's you and me. Tangina, patay ako dito. Hindi, walang shield Ano yan? yan. Blind! Huwag kang matras! Spike Ito planted. ni RJ. Last player standing. Sa may block. Wingman. Dito ah. Go get him, buddy. Uy, sa taas mo! Ang ina mo, left and right. Night try. Ente. Kasalanan ni RJ yun Vibe eh. check. We feeling good? Alam mo, Nag-iis ako ha. sobrang tipid mo sa utils. Mahal kaya. Puta na. Ano? Tignan mo, nakabili sa Sino nagsa-surrender? Kay Brian. Lolted Ba't ako kasi. magsasurrender? Ha? Tatlo eh, no? Hindi, ang bobo lang talaga ng play ni Renji doon. Tangina, hindi nakita na yung paa ni Sage eh. Hindi pa pinatay? Blinding. Matingin. Nice kill. Uy. Ay, putang ina mo. Tara, rush ko na. Blind, Wingman. Uy, gago. Dink na eh. One Dink na. enemy remaining. Tangina, pa-kill naman ako ng ult ko. Right, you tell Hindi me. man lang ako makakot. Wala akong baril. Match point. Si RJ kasi ilubos. Putang ina ni RJ. Ba, nag-line up pa rin. Can someone get? Sagutin mo. Thank you. Ay, gago. Binuksan yung pinto. Bakit? Bawal mo bukas ng pinto? Hindi gago, nakabukas. Baliw ka. Tayo sa'yo lang. Sa amin, hindi. Gago, nagbukas yung pinto sa akin. Gago. Sarado mo. Takot ko. Blind ka, pwede nyo. Nag-bug. Stealing sight. Aga, pap. See you ulit. Dito Si sa ulit, akin. si ulit. Shadows Patay ka dyan. Wag.
May ult ka, ano, Renji ah. Atras na, Shade. Atras na. Uy, namatay. Huli. Spike Huli, down. huli, huli. One enemy remaining. Open. Eh, pabilang yan. Hala, oy, RJ! Defenders win. Who dies meaningless. GG. Good night, Immortal. Grabe na.